All right. Manchomo rigereria. Ndausia so kobwatwarete chinse chiga chabana magoroba. Kerando chenga chia butukire jidaika irengechi. Ando chia butukire jidaika yemo. Ase chinsa isato chia abono magoroba. Andonsia so kobwatwarete mwanchomo rigereria. Matuka mange sana chinga kichiara chirega sana gachite live waiga. But then rero namwanga no wikangiche ndaba kwania mashabiki anandonsia semore ntobwate chinse chintambe gigaiga uchakira bono iga wika chinsa isano tokogosoria naende tosemanie ngane ye moibere bonegesa kukyo mugusi rero tindiko tumeka Kiswahili tindiko tumeka Kisongo kiagera gotwanyoranga abantu ba isiko go bakari gotumanya bube bono mangana itanga wika tokwana somuno rio koigweka baria mwa join bono iga nindoche amashabiki nagenderete goika iga sobonge ngochiande kobakwana marieta gendera gotoma chi comment on the comment section ngochinde gochisoma asigikege kermotwe nyuranga eye Kisi Hot TV TV nambe yemo ya chirenkuma ase ogokwamangana magia gokoretera entertainment na boigo amangana ande iyo basemya bunaya tubwate giga rero naende terangori nare gotera gotera wenjiri I pray very hard ngusaba sana kanye sange ryogirio gotera Pio well karibu sana Marco Pio abantu bechi pigi karibu sana Marco Pio, my brother from another mother kurwa Getembe television JK ronde rokwagacha yes JK ronda full time kamera anje montiga ncheweka inchu tokwane manganara na marito enganera nentingu yes manyete mwanzugumire bakengori rero nateba nga ulka personally gaiga turakosori kwani iko nini kaka nairanire hakuna curfew mambo mbaya hapa sasa moto kweli kweli Anthony Ndocha akataba mintobo irire buya pamoja hadi mwisho naende kwa tutabia sokoro akaro gotome comment tutebinga yukurukuru alinde ne tukumanya akoro kwa J Kings right agoteba locked in kama kawaida. Karibuni sana rangirani rangiria abantu ita watu iteni watu nataka mjae manya kumura demo ichore manya ai ma tena aragira na iko Texas bono nkare ko benchegara chimeno chuk ningote bina ragire my friend nabeka na bukato maete bari muri chinse chisiko bari muri Nairobi, Mombasa, Nakuru, bari muri Machengumbu, America, Qatar, Saudi Arabia na chinse chinde iga ko si endagira yoka mate ko bwate suguma na bukato no bukuma borugire bukuma bo bari muri kuri bukato umwe bwe kibando go bukuma kebure mate ko sembare ngamwari akrugo
Rich TV agotabanga nonko ligeretie kurwa Nyaronde Matutu imeyanyansia. Haya, karibuni sana. Nelson Obonyo kurwa chinse mochi Eldoret mbele mpaka mwisho. Cyrus Yondanya hata abatuko tionene karibuni sana. Lero nimbwate ngana igante kite turakwana mini welekera mugendete kurangiria ba minute lero turi YouTube pamoja na boigo ensemberi ya Facebook. Keep sending your comments here. Ndagete muichore lero ndagete tubune history mochokoro okrebi hey aba ayusirete ayo bikundo oye yakuru kwa Mila Juma ama shabiki nare na Misiri, but I'll be happy to see you. Omwaka ngari wechi gukora kurundu show bona, I think so. Yeah, actually kurundu show. Yes, omwaka wechi gukora, but I'm back full force. Akuru kwa Mila Juma, tuned from Gulf, ri sabiki ri nya na onde ga karibu na pa. Ande nyorandu wate WhatsApp group ya Kisi Yote TV. Ahinto ya kwane baadaye. Ruth Bosbori ebeterereti. Good. Omanye arie kenyoro gose astokore mirimo gose ndonsi asetore kaka sungura especially mono ebinyoro byeito astomenye tenkaria egento ngire tokoro endamwamu. Endamwamu, by the way, embura tuete gausi mbura getuete mbura ya tuchinsa gachi abono mogoroba, very heavy downpour, but then gusinto seseniri, we are really blessed. Nkari kenyoro etabinero konyora abanyakenyoro babwa okonyora kaka, for example, inche ninsometi abana ono mubwekano kaka ninsometi abana gose kaka inchomo nyene minto ntosomete kwanyora abana ba minto abandi bare bakore gasi gose Nairobi babwate chigasi chingia, abandi bose ni professor, abandi bari ikiro gose ni director, gose abantu bakora chigasi chimanyekanete mazi chigasi nje chikomanyekana buna bone chigasi choburike chimanyekaine, chigasi chobana siasa ni chinde gose kwanyora abandi bari ikira serikali ye county bakora chigasi kwanyora bamura ba minto gose baso batu ba minto abandi bari chinse isiko America ni chinse chinde Europe, Germany, Qatar ni chinse chinde chinyige chisiko inubune familia ino ama chaye gitamanya gocha kurwa sana kenyoro. Yes, abanyakenyoro ama chaya agocha kurwa saba nyakenyoro okonyora abantu babagechete busaigo, bantu abamwana kubakorera kende, bantu abamwana kuramana, bantu abamwana ng'ombe ino njana kolisi kwabo gose ngoko chaino tichana gutambuka guchikwaba chichikoro chinyeni muomane, lakini babwato gochaya kuri endamwamu. Kaka narachira matanga buna matanga nari nagenda asegete bwango igachi wikibere chiaerire inkanyora abanyakenyoro barigirete kuruchimbago bago tebanga oyino nyokwete abana ba na bakonyara kumutindeka, you see, yani abagusito kuruka bakengete ko atebanga oyitata bu nama entenyara omuchango no yonge kuturange yani mogechia igo tadio kogechukua magoso lakini okogechukua endamwamu akamuchando gasini kago chikoba ko kuba tabana kiyaya abumba bwate chigari barabo nabakonyara gwikinya gitari guse umwana yanare Katari, umwana yanare Burundi, umwana yanare Rwanda, uyo nare Tanzania, uyo nare America. Echine chibes choko muchoyi. Bona batuko na kutusungwa. Ruto is the first stage of becoming a witch. Haya. Favor je karibu sana. Nona ne chimanye kaine Anthony Ndocha bakongete ku bago yani etokota yani umuntu kuchimira katebanga oria tana kutusunga
busungu tana aseki abana baembe bwa chibese nabakwenda barete tent tako no gutusumbua nga tokosondera birugo abana baembare chinse chia isiko abana baembare ikere Nairobi nabo bakwenda barete birugo abandi batebana boino abana bae tiga bakana machuma akunyo boina aseki obo chai akor kujerusha mbati amjerusha tundi from Kanairo yaito akimbekere ogotera kwa boys amani ogungo beka tore baadaye ntete ko banyo kwa ribaga ochela elinde to discuss yani tamagarane yani to endamwamu ogotara yani akoro gwetanchira abantu bakorigerete tu kwa mugete bamenya gukurigerera inama isa tatu bate banga akanyamironda akune nyangi kagocha gukora bo imache ntokoira timba bwate kigari tikabagenda roche basa naibwe ndamwamu yani busaigo bantaba mwana gwetana bantaba mwana gusukirani burimo abantaba kene nkiri kwana ko bakora timanyeti gose nganeye yana kugoikera ise gose kwana kwa yorande gose kwa gose ne kanisa manyete kaka bunandega amaru na mange nkonyora yemechango kwa mfano kwa nyora kanete ntonya maruba kwa 40 inagu na maruba yose pino mochango egende ne iki kanisa egende nabana bakandi skuru egende nabantu bande babwate gusene kilonji egende kwanyora gusene amatanga gusenki yani timado gusene manyete bari mu kikaba tikiri chinkoro kikaba tikiri cyakarazuki cinganaiga cintambu kibora igora ati nansa abana bakanairo mama tete abana ba anyway amaru asengecho amaruba yara 40 takataka beta kiro mchango nyire siringi 500 usikiro mchango nyire libwe eile that is 40,000 kwanyora kaka na no musaharo 1000 akiro urusetia ndage rokoragirie family uruseti bills chestima na match na bintu binde kwanyora otire 15,000 mufuko lakini mechango iye gutagite 40,000 egu wano watebana kigaya ama nko tikati ngenda emechango yonsi gusentike goti ngenda egentongo kora tiganye emechango asinge njara ntaba buna na monto tagoja wa ya kobaiga bate abaiga ese mchango goti ngo make sure na atumire gose 500 abantu bakumanyite kwa rusiringi 500 mbamanyite emechango ne gwakabe kumambi wano kwamanya kutika ahani wano umwana koyo tagoso tamitra 500 chok yani kwa gumo ndaka tabana ki yani mu Nairobi yo era tabwa tege sokero hani siringi 500 choka na chakuru muchango asa matanga isemoke you know abantu baminto tika sometimes ri omuntu kabe bikoro tubiyaye nande kabe public figo manye tenege nteke besana yana ko wikera kego kune ore go sino muchango mwa wate bana nchemu onde ta ni wose pasta tanga akiriti sini omuntu nata batikana angende kanisa nagende Jumapili ya Amerika ko gose Nairobi na arure gose Mombasa nata bayaya tigange ndo muchango yo gose ninduge ntuge sinini na inje mbabune kanisa wata
abasirika inyora boko gose nebirogo kwarure na iro ma tato mino nande kwa nera wa musira kana mekiro chianti chia muchiko manyete na iro yori kire na baro samira na nyana kami oba ore credit wana jumapili kuri na gari magora wate baya tigangende kanisa ndandeli gugose sabari nebengia egarite abantu kurigere wana kwagenda murego muri na mukawe murabusa igarende kamenyete Nairobi stime mwagataka mwatabana kamwana no karabwe karabuse mwe karanzari maga morta distance otabana kim wana chango we sasa na sadaka lakini rende natiga likabesa gasinini likana inje nkobera abusa tiganzire murimo ya Nyasaye abangi nabamanya kwemurungana abagaka bamanya kwemurungana kimata kwacha kukuminga igona akora magoso anyway ari we akor kwa agotoba igo amangana nare binyoro byamba mate paka ba yani paka bono people are scaring us kogenda chi function yani uko ba scared kogenda function kusema sana wata ba atirangenda musiri kan koberaka tirangenda kakini mwana onye 200 na bakonyora cha musukiri kwa be talk of the day bantu bachaka ngaya kaka hari Nairobi agotokina maripo kia marabu ne chini sie mwamu ne bitisha ati bibariri umanye kuri siringi 200 haki abantu babwato bucyayi yani 200 choka na cyakorwa eso mucyango bu mwana to kuri sie fisi ya siringi 80 amanye kuri siringi 200 mureyo gicyana nabatu igabwato bucyayi gochi asabantu bande kitata ono lende abakonyi ika kwanyara kaka nga kitoko kora bono inchungo kitoko kora tege tocha se show live gaiga to se maninga ki amangana yito ebinyoro nga kitoko nyakora aba ani mwanya wose Nyasaye kaba sese nirende mwamra bamino mwata gatumugarira ngo mbiye grade bona kare kwa abangi nabande bata bayaya oyine nyara ngo kamara mabere ekigeniye kobe kenyoro bataka kwa 15 ori kebi kombe 15 mata abantu bari bakwirunga ki yaya injinerura enyangi ngo cha kugura mabere nimbwate ngomba ari mambi tigantika koni mbaretera mabere ne bikombe 15 mochi ko ine ina rudi mnege toro kiane abantu bamanya uchaka ujizenga yani bikombe yani bono umuchuri agachitamagena yani bikombe 15 bono na byako totogerie bikombe kama siringi 30 choka na chako totogerie bikombe 15 ibine binyoro tomenya mani nga kigikari nga kitokora what do we do tianda etra chiko tiga watu oyu kwa moja kaka ebi ntebi nga kito just banjingo matano machera manione ase mangana ndega link incho aba mura ase asingi je bitina nga kitokora can you join us live here ase chinsa isato chia abana magoroba join us live ase link incho studio aende ko askani ama skani kia minute abantu mbare bamwiga ese incho studio kora kani na nditugwire tusemani ngaki
nga kitogokora amang'ana aya erinde ebinyoro byaito bigenderere abanto ba understand nga naende twikwerigeri tore keria na kerokio Jonas live chat inchungo live gaiga totebanie ng'ana eye naki ase show natumire link yabwo ase comments ogokiringi tari ogokiringi ogoclick link eyo ocha ase studio then tokwenda ng'aki aise ino kwana korora endamwamu gose se ino mamo mina wakeresimikera magoro bagatenga baba nere batosumbuete nere bagotorama ekiagotoramera ntu ntomanyeti gose nase eng'encho mokarabwa America nagiakogera anyway angalia vifaa hapo ndani. Vifaa gani? Okay, kuna shida gani? My ako nitaringa mambo iko ngangari na iko sawa na iko very clear and very smart. Can you join us live? Incho ase lingi eyo tutabina ki ebintu ebia nago konyora nkabwa sore. Mbaga nyeta live eyema ase eyemo. You just click that link. I will see you here. Ngo join nande to kwa si lero mangana ge songo nkeria mangana ge swa to kwa gusi. Yes. Una katika. Hapana. Nina katika. Ni kweli? Si katiki Joseph. Ni kama angondari ni kama nini yako iko na shida. Jose, atukatiki nini yako ndio iko na shida labda. Simu yako iko na shida. Okay. Haya. Oyakor kwa Nyarigoti Agri agoteba barogi basabwe hatutaki uchawi. Okay. Yonkagerete ga minute nga basambwe anyway. Ya nduri kweni courage gusamba barogi please. Nduri kweni courage gusamba barogi kamuranche abarogi tiga bamenye. I'm waiting for you guys. Iswali nkobori ndiringa ki aje kwana korora endamwamu buneye seino. Yes, kwana koyerora endamwamu ye seino asomenyete. Mada bonareri aerojas nchuka akimonkwani kitata. Mada bonareri aerojas gichana ngaki long time. Karibu sana mata ka kabere kwa ya master yaitoga iga se show ase kwa agenda nyasaye weko manyete. But karibu sana ase show comment cheno ngo na gochibeka abu one by one muna chikocha. Mkubwa huyo anajiita mkubwa. Angalia mitambo. Naambiwa kukurukuntu noara igaga ntebinge mitambo ere buja. Mitambo iko sambamba. Mitambo iko ngangari. Kurukuntu nabaga ntebe so I don't know ngaki yaona kiekari. Just come live. Press that link ya link nera abungo toma bwa se comments. Click that link you join us live. Tunataka maoni yako. Ama maoni yao tutagetena ki aya sore kwana korora endamwamu engabune yeiga. Karibuni sana. Anda nakuligera chi comment chino chirega one by one. Okay, sai uko sawa. Okay. Okoranga yare go blast. I think so. Okoranga yare go blast. I mean eriogiri arenge rinyinge. Kukurukuntu watching from Kericho. Ai. Anyway. Okay, watch. I'm just waiting for you guys. Nkanyeta meanwhile I'm gonna correspond to some messages here. Kwa nyari bono.
endamwamu nero eichire etaere mpaka yesairane gaki, yani eichire kaka tegosira naende endamwamu yabosa okay okoni chinyeni omonto okagena echibesa obwate oraitu bosa kende nkeiyo inchu live tokwane, just come live entege totumeke elink eyi natomire abwo, you come live okay elink nere ngotoma abwo, you just come live yani endamwamu ogochikoa efundi egasi gose na eyokwagacha enyomba ori chibesa chionsi okora oteba ng'a yaya abwo mbenyarete na America bare naende nabagotoma echinde yani akori chibesa kemoene eno omoete egasi naki yaya ekasi ni eyane for example omwana oyo ngokora are masonary nkwagacha are chinyomba kintagete kwagacha rende enyomba ya erigena besa nchiri kogenda isiko tiga rende moe agacha enyomba nere anyore egento akoigorera gose na enchinyeni gose na eyanga. Omonto omanya kooveruse chibesa chiri ori pi atakoreti kende gokomobori oteba naki yaya abwo na America bare naende tiga batome echinde. Abanto mbare nabo bamura bamino barire chibesa okobatomera chibesa bari pi bateba yaya okay omusubati na America are oyiga akoboka maambi oenda otora chibesa igoro omote igoro, yaani akoenda onyora chiamire otora obeke esagasaga bakori chibesa nonye na abaibori mbare bakori chibesa okobatomera chibesa bateba ng'a yaya okay omwana na America are ebibesa ebi ntatorasunyunta ebiri bukumi ebi atomete ntatorasunyunta naende nabagotoma echinde oyi na America are yaani oyi Canada are tiga arete chibesa tori chikasi ni chiao ochi kobatomera chibesa gose na echiokoirera omwana esukuru gose na school fees gose kende batakuna pi. Okay nare gokoeroka Kisi Hot TV ogocha kobegete camera tindi kobeka monto studio otabwati video tafadhali toigwane mapema egento ogokora turn on your camera. Once you've turned on your camera manye ukobeka se studio. Okay, naona watu wameanza kukuja hapa. What you do, you must turn on your camera manye gokobeka iko turn your camera on ntageti muntu ori bisunteime we want to see your face keitata come let's chat. I want to see your face ndagete korora amasia ino ndagete korora amasia ino gaiga tari muntu gotobekera audio yoka tafadhali beke video oyo ng'oyo oyakorokwa Lilian Bitutu 10 agoteba tuned in korwararia mbia watotebe nenda asotegerete koru Lilian 10 mbia mono kaka nakwanire endamwamu barimo kubwatia Kisi Hot TV nakwanire endamwamu lakini video yanenge very short kubwatekana n'abarogi bari basambe tukisemo kiri kyamarani nyarigotiagiri endamwamu tegotoira are gaki ntagete moche studio montebi kwana ku witness endamwamu either say no asomenyete eploti gusandonsi aso kwana konyorora na ababi bagocha say no abantu babarigereritu baiba bakora asengecho yake bagateba ng'a yaya omochi oyu oro noibua naende nabo akogora ekiagera mabwati chibesa hani abantu babwate endamwamu embe yani omonto omoibi akobuna bori gose mwae ploti gose ng'ande kwarenge gose say no momenyetika omoibi ocho obuna pi chikase ni cheno nabo chiroche abairi baino koruchimbago nabo baroche lakini bateba na kiaya abo tiga baraiberwa chibesa mbabwate mambina nabo akogora ebinde ng'akarie kai kwanyorekera mubwate gose nekegani abanto batanga haya amandazi yainu bisa bakara bisa make abambwate chibesa nabo bakorosia yande chisoda giturungani abambwate chibesa nabo bagotoma echinde chiche bono timanyeti gosaye kwana gotoka in such a scenario timanyeti gose kwana gotoka in such a scenario ekenyora asore egasi asomenyete gose maybe say no korwa sabairi kaki kaka tingosoa egasinde watching from Riyadh. I will comment please not live. Okay, sawa yako kudada mkubwa karibuni sana it's all right, it's okay you can also comment the word problem, it's also allowed kulika achi comment
Yes, keep coming in, keep sending your comments. Ngoja naende gaiga. Keep coming, join via the link na tomire ogo. You click that link or chela evwase studio tigamente link yabu, just come. Nimeshindwa kuingia live, nisaidie. Click link eyo, link inabe kabu itakudirect. Follow instructions. Link eyo buno koje click iga ngoko instructions buno go join ya. Eko tabi obeke camera on, obeke one mute mic nebi itakuonyesha tu ngoko guidelines buno go so live yako kunyarigote agree, itakuonyesha tu vile unaingia, itakuonyesha tu vile unaingia. Ngorokire buno go soa live linde rio oiche etogosorie one on one. Ngoko directions how you join, karibu. Ngoko directions how you supposed to join. Aba jisi minchire chikwanga, the other phones yokonyora chikwanga. There's some Android chikwanga chiko kotenga. Chiko block ya camera chioka, but then I think chinyinge chiaba na bachigocha. Jeremiah, device not disconnected, device not connected. Try again, itakuja. Jeremiah, I'm seeing you from the back bench, but then timanyi thingi chikwangira, I don't know. People are coming and disappearing. Timanyi the problem ningi. Richard Onsongo watching from Arlington, Texas. A good discussion. Inchue show monte vinga ki ine, have you ever experienced the endamwamu? Tarinko kanona soko kore mermo. Abantu bande bakwigurite endamwamu bosaigo. Asengecho kwagendera gose kwakiniwa madaraka. Gose kwakiniwe kerogo wano mbariko gokwani. Abande bagotwera menyeri. Abande bakonunera bosaigo batariko gokwani. Just like that, aseki. Maybe asengecho wakorete gento kiga succeed kiriba atemire ko kora barabukiangire. Wono timanyitina ki, have you ever experienced this? Okay. 33 minutes past 9. I'm waiting for you. Naonda sitoki. Niko hapa. I'm waiting for you. I'm waiting for you here. Linde rio we bali mo text WhatsApp tafadhali ni baadaye. Ngoba mentande grupu baadaye taribona iga after na kore show wali mo text WhatsApp, be patient. Tutawashughulikia baadaye ngo abitoko babeke grupu baadaye. Tubate WhatsApp group ya Kisi Hot TV. Onye go target go join, you just text me on this number iraige kuruku 070016 9444 070016 9444. Oya kuruka Boniface Ongaro, bro, mambos niko sawa. I'm waiting for people to join here. Elinde rio tokwanere endamwamu. Tarino yangu siyoka endamwamu gerekera asira kini ntegeterero tonaro down gocha se gusi tokwanire gusi ya itoyoka gusienye na gusinkisi na nyamira asitomenyete na ebinyoro asitore. That is where I want us to narrow down. Of course endamwamu nerekera ase chinse chinde endamwamu nere chicount chinde endamwamu nere asebisa kubinde unabona nare gotebia abantu naki oborogi nonye boro oborogi mboro lakini oborogi tari gusioka bure oborogi bure kerase neji degree jigo difa oborogi bure kerase chi degree na chigo difa unabona ogenda Machakos bata oborogi mboro wakwenda USA Texas oborogi mboro lakini neji degree chigo difa kwanyora maybe kaka inche
oboroki mbwate nobu okorigereria egesare kioma kwanyora edegree yane egere tofauti na eyao, because okonyora ng'aye edegree yao nogotuoma ebisieri botuko, edegree yao noko iga oboroki mboro chidegree chikodifa maete ribero na oboroki, lakini bono edegree yao ya eribero na edegree yane ya ogwakopari botuko ebisono bia abanto igo chire tofauti. Bono twensi na aborogi gotatika chidegree nachi chire Princess Anna kaka naikire gaiga, karibu sana. Akuru kumesaline Bosibori inchue show kujeni live, we want to talk. Boniface Ongaro na kororera maegabwo ngokoreta ande shortly. Masaline Bosibori mbiyore nga yote tagerete kurubaba sei no nga yeiga aiga somochie obosongo na Nyamira sei no ngai bade Nyamira mbateba Nyamira ne sub county ya Kisii timanyeti no ani gorekera president yale korwa ekebono bakuru kigentukeri state award commendation ekera bare korwa obatebete nga abantu kuru Kisii actually mbatebete Nyamira nonya abande nonya musicians na mashujaa ndaringe from Nyamira, lakini kuru Nairobi bagote nga awarded from Kisii, you know, bono meaning nga Nyamira ekotendi korigererwa bune sub county ya Kisii. I don't know why abantu batari koyerigereri mono. Experience Africans, my first time to be here. Karibuni sana, you welcome. Okay. Boniface, unmute your mic, Boniface. Good evening, Kaka. Good evening, Boniface. Unmute your mic. I'm happy today I'm here. Earlier. Yes. Na nyakotanga na studio endeons. Aha. Ositalincho mutanga. Yes. Mbuyande umuchadara naigu na rangi chendara akwana. Manya kwenda ali comment section inchi kobero. Yes. Igente ikira kionkero. Endamwamu siku hizi yabeire buna nere degree y'abantu omonto ani yabeire rende buna qualification y'omonto kamenya ekenyoro. Aha. Yes. Nga yani ekenyoro ndamwamu etaye kinge koro kukenyoro. So Bona nga kitogo kora. What do we do? Nga kitogo konya na intuna bagusi. What do we do? Ni libono to tokole yani abantu rende to basabire bachenji na barabu bachenji tali ngati basaberu bachenji batige moko. Konyora omonto yani korende kobwata akang'ombe kago omonto abwate ekeririanda na yani agokorora oibung'a yani ebiasi bimerete muno. Yes. Agokorora enda yaye yaba buna omeri orabuga amerete ebiasi ebibese. Nyora omonto nabo orende kwa Nyasaye okonyire koigoira agaduka omonto agokumera tata omanya kobota ogagana ebiota amerete yani bono osinyu gokoba omotaka baigu bobe gokoba gogotwara baigechigu bono abantu mbari rende neri bono toratemere rende ntu bono buna ntu bono onya koroche fulani nabwate endamwamu aetige endamwamu. Timanyeti gose okay, timanyeti gose liogiriria ongosoka risiko abande bakore kwerende abande kwanyora bakugukabesia egento mbari kugwakana. Sana bono gendo igore eduka ng'ena seino yani onye gotaete osieke mapema osieke mogaso kendabu genda igore eduka ng'ena mino. Yes. Nyokomoka agocha atagete esukari okomokani yagakire nde chibesa echio ondetere rende oteba gwansire koerora. Yes. Gokomotigera ogera gwasieka kogosieka bateba yani gachagete abugete ng'eduka koigora ndaisi abande batebanga nobwate chibesa na batakana madeni nabo konyora echinde. Bono abande bono nabwo abo babwate bagochi basiumu ng'a bono oko bakwaigоire biasara na echibesa obwate akitiga mbakani
bantu bansire biashara tari ng'ambesa babwate ogocha bumba Yes. tu bakonya gocha bumba Mm. okonyora yani omonto akonyora perception nere omonto abwate ng'a okobarende Yes. boni abwate eduka oina abwate chibere okonyora omonto obwate eduka ebwate stock ya 3000 lakini nabo okonyora omwamo tacha agotebia ng'a nkobesi 10,000 riria gwakumire ng'a ng'ai ngocha korusia achake Yes. ng'okoirora chake ng'okoirora obwate eduka okoirorera abanto korwa igoro eduka mae abanto aba bankatiga mbatebia iga endamwamu nere egerete torase tore bono iga. Yes. Onye ndirikere omonto atagete omonto omwabo agenderere kanga bono iga torare bobe naki gekogera omonto okonyora echance yatokereire ase egete ya egasi onyora omonto akorigia omoiri ase akanyuomete otigete abanto bamwabo nkaga iga ase eng'encho nacha akorigeria obochari ogocha otware ochake ignorance ochake omadharau bono akora ribaga rinde mogocha gosaria omasikani tiga agenda aria ase abanto batakamomanyeti. So inche egento nare gosaba iga abagusii baminto endamwamu gaki getoraranyetiga ekero kwarorire omong'ina achire gete motwe yago goka gekogera naye ngokorusia are ense naraywoka kaka nabwate mbuya mono gaki ase ogontegete. Bia mono sana. Thank you. Nara ukurukwa Pastor Kama koranche beke kamera yao on tafadhali. Pastor Kama, make sure kamera yao nere on so that nkoleta se studio. Irene Kerubo gateba welcome to my YouTube channel, watching you live kwa Tanzania. Habari ya Tanzania, watoto wa Samia Suluhu mambaje? Najua nyinyi mwasema kwamba TZ nyinyi majua Swahili. Tunamsikia loud and clear. Thank you so much. Uya akuru kwa Karo Nyambunde hapo sawa. Inchitokuwa niga akina aba Misiri, by the way matuka mange sana elingi you click that link which live will show. I want us to talk tokuwa ne tafadhali experience in Africa watching live kwa ensema ya Dubai. Thank you. Endamwamu tego to irande. Yes, igera nago kuribera busa. Yani muigwere to abakuba baigwere endamwamu asengecho gose mino mwe igwere tuchichopi mo gweta matemu gweta walk. Wana abantu babaigwere endamwamu yani umuntu ogochigoseri winchirabo umuntu atebana ki yaya bungose nabang'aini barabo abona abana abang'aini abo yani obwate duka buno yonda ateba gose ne stock obwate jiri busato omuntu atetago kobesi jiri bukomi okomotebia yaya gakitimbwati oteba bono kwenyarire wachakire kwenena gose wachakire korra abantu bande bobe. Anyway, Kalen Omote na kulola kaka long time. Karibu sana Kalen. Hata mimi nakulola. Kalen nakulola. Karibu. Nakulola sana. Irene Kerubo, we miss oyongo yo blessed mami. Kerebi yo katoroje imagine. Blessed mami tunaona Kerebi peke yake. Haya. Balance kamera vizuri. Balance kamera vizuri. Tukuone Keita. Tukatokora rae ningo. Karibuni sana mwenzi ya sesho. Loja abantu bachakira goichora tafadhali. Karibu mwenzi ya sesho. Kisi Hot TV. Yani na aba Misiri. Ni wete mocha mwenzi mbatumbe screen mbakwani kiro monto yo moyo ni mbagorere chai kiro monte krasi kombe. Ay mami. Nakupata. Biore. Mimi sio Mkisii, mimi ni MTZ. Haya, we Mtanzania? Huku TZ tunakupata vizuri. Umezaliwa Tanzania ama umezaliwa Kisii alafu ukalelewa Tanzania? Huko ndio kwetu, we kanyagia. Tanzania wapi? We kanyagia, niambie mjadala. Mimi ni mgeni hapa ndani, ndio nimeingia leo siku ya kwanza. Kalisa. Anyway. Angayo kwa neke uzi.
Usomukete ndokoroji. Topic ni gani? Labda unanitusi sasa. Mimi nimeingia, mniambie topic. Kwani hampendi hata wageni majirani zenu? Yani tuwasira ndipaka na kwibireki, imagine imoka ngotene na ngobeke kamera atambe long shot indo ngodo. Who is this? Anyway, Ean, kamera yako iko off. Kamera yako iko off hapa. Kamera yako iko off. Okay, twende mami. Haya. Hujaniambia topic ni gani, alafu unasema umenisahau. Mimi sahii ni miaka 8, lakini mimi hata ukificha video uongea na sauti, mi najua mpaka sauti. 8 years now. Haya, topic ni tunazungumzia endamwamu. Kukurukuntu ndio tunawezana, sasa wewe hatuwezani. Sasa endamwamu ni kulisema aje? Tunazungumzia endamwamu Kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili nani atanisaidia kwa Kiswahili? Ama Kizungu? Naelewa Kiswahili na Kizungu peke yake. Masili ni possible nkonya ngeke Kiswahili na kitokoro endamwamu tunaita mimi najua endamwamu najua inaitwa endamwamu. Boniface Ongaro, imagine hata mtu akioa mke mrembo watu wanakuwa na kawivu. Kwa hivyo mnaongelelea wivu? Hiyo wivu wivu. Mimi ningependa kusema hivi upande wangu. Siku hizi wivu imeua watu wengi, kwa sababu wivu imejaa kila pahali. Hakuna pahali hakuna wivu. Hata hapa TZ ukifungua biashara yako waone inashika, wanakusikilia wivu. Hata mimi nimefunga biashara yangu juzi juu walinisikilia tu wivu. Sasa mimi nakaanga tu kwa nyumba. Sasa niliachana na kazi. Ulikuwa umefungua biashara? Nilikuwa nimefungua biashara ya kuuza vibeti hizi za wadada. So wakaanza kunisikilia wivu ati nauza bei kali, so nikafunga. Niko tu nazo kwa nyumba, kazi pia nikaacha, so mimi nakaanga tu kwa nyumba. Si ungeangusha bei kidogo? Mimi niliona hakuna haja, so nilikuwa tu nasema wivu iko kila pahali, si Kenya peke yake ama wapi. Iko mpaka huku. Unajua nyinyi ni majirani zetu hapa TZ. Yes. So wivu iko kila pahali, msifikirie ni nyinyi peke yenu. Wivu iko tu kila pahali, yani hata ndugu yako peke yake anakusikilia wivu. Kuna vitu unaweza kuwa nazo na ndugu yako hana. Alafu anakusikilia wivu. Mimi ni witness, wivu iko, si ati ni kitu umeleta mjadala wa uongo, ni mjadala wa ukweli. Kuna mtu mmoja aliniambia, ni jirani yangu. Yes. Aliniambia nilikuwa naomba juu uko na mitungi za gas kadhaa, nilikuwa naomba unisaidie moja. Niwe natumia, lakini ukihitaji mimi nitakupatia. Sasa na mimi niliona kuna mtungi empty na siitumii, nikampatia. Yaani ni mtu anakujua ndani na nje. Kaka, sijui kama utaamini, nilienda kumuitisha akaniambia si mko na zingine. Na hiyo ikaisha hivyo mpaka leo hii. Mpaka leo hii iliisha hivyo. Si ndio, aliniambia si mko na ingine. Sasa utaenda kumripoti? Kuna pahali mliandikiana na yeye? Hamkuandikiana. So huyo mtu ni wivu tu, yani juu anaona uko na vitu zenye hana. So unaona huyo mtu ungeanza kuenda kukesi na yeye, bado unatumia pesa juu polisi siku hizi lazima utoe za macho. Hakuna kitu ya free siku hizi. Tanzania pia mnatoanga za macho? Tunatoanga sisi. Kila pahali kuna za macho. Mimi nafikiria polisi wa Tanzania wamewajibika yani. Hapana, huyo unadanganywa. Kuja tu utembee ndio utaona mambo iko huku.
So mi nilikuwa tu nahimiza watu ya kwamba wivu iko, jirani yako anaweza kuonea wivu, ndugu yako, dada yako, wivu iko tu kila pahali. Juu ukiangalia hata kwa Biblia wakati Kain aliua Abel, si alimuua juu ya wivu? Kwa hivyo wivu iko tangu zamani na haiwezi isha. Iko tu mpaka leo hii. Juu mtu anaweza ona hata umepata pesa, maybe umemwambia, anaenda anakutafutia wakora, wanakuja wanakunyang'anya ile pesa, wanaenda wanamgawia. So wivu ni kitu iko na haiwezi isha. Mimi siwezi sema itaisha juu tangu tuzaliwe iko tu mpaka leo hii bado iko. Mi hivyo tu ndio naweza sema. Wow, asante sana. Nashukuru pia. Huyu anaitwa Boniface Ongaro. Za macho ni za tumbo nowadays. Okay. Valentine Lifestyles. Karibu sana Valentine. Long time Valentine. How are you? Umepotelea wapi? Maslini Bosibori anasema kwa kizungu inaitwa jealousy, kwa Kiswahili inaitwa wivu. Mimi najua inaitwa endamwamu. Yani kwa Kiswahili inaitwa endamwamu yani tumbo black where is this hapa? Keep joining us kwa show. Tumia hiyo link iko hapo kwa comment section and then utuambie je, umewahi shuhudia wivu, yani kwanako witness endamwamu either say no asomenyete asosogete gose kwanyora gonyua mire say nabo uri kieni bono your sisters in law mbanyome tu lakini bona asengecho wabahatikire maybe owesibu buya kwabaye tani bachaka ebitina bateba ng'okwerora lakini nasengecho ogokora ebinto gete kobaye tani timanyeti aye egento eke kiana kogoikera ase obogima bwao seina ase omenyete andonsi emeremo ase ogotara anywhere nonya nabwise mori chinse chia isiko kwana korora yani omonto akogirete endamwamu omonto agante moiso onde ng'aki kaka nonye nyomba iga n'abanyaruka bamenyete Gulf. We were chatting ase group ya Kiss TV abandi bagantebi ng'a kaka nonye naige stogokora emeremo okonyora omokungu bwa enyomba anyigwerete endamwamu ase eng'encho maybe intwe tore Kenya toseseniri tobwate sitting allowance engiya bono okobeka eyanga kwaba smart tobwate sitting allowance engiya na omobere obuchete egesaku gete bono ase eng'encho tokobeka eyanga twagwenera ekero tokonya gotara chokoni etokona konyagera omobere egesaku ekega bono kwanyora waiguru batoigwerete endamwamu ng'a nabo torabaure babo gwaititu language eye abanto mbaemanyete barimo okoyetumeka bono kwanyora ase eng'encho endamwamu bagenda bagora ebuibui bakoa kwabeka nario otanyare gosokia omobere buna otakeire anyway nyarigoti agira agoteba natazama korunya marambe soisho Paul Kamasese agoteba exactly Nyamaja Joseph, wivu iko kwa kila mtu na tuko na watu wenye wakipata pesa kidogo uanza kutusi wengine ukiwa na gari yako au nyumbani nzuri. Respect maskini. By the way, kwa nginyo irie emiaka ya kurumaega nkagenda matanga asigete. Kena genda matanga embura ya tuete. Actually tukerie mbure ga morning hours. Ekere mbura ya tu kakanje ngabeke bikoro tubiane. Ngabeka ne rongi yane kaki. Ngabeka ne jamba buya buna mbegete igeye ngasoka. Karena soka nkagenda matanga. Rine kirangana matanga yo ngweta paraiga. Yani umuntu akamenya kuri from nowhere riko umuntu agutarie gari ngora manyete ng'aki yaga ige mbura atwa matobe naro. Tata akamenya gonsiarira amaji cyangwa nabete chindabu manyete. Bono nkabuga nkoirana. Igon kuri ni pigipigi ngira ne guchie town ngakibono nkoba. Yani tumanyete. Okay. Abantu bari na barobwati chibese bachayeta abande. Sei no mubwati chibese orocha abantu bande bune ebichuni. Orocha abantu bande bune chiubi. Watching live from Keroka in Saudi Arabia.
the only surviving houseboy in Gulf mwenye alitoka Kenya akaenda kuishi Nairobi. Niko ndani kabisa. Ya bona ngoto kore kaniole. Tigango na so message ya obi naende. Akotebanga watching live from Keroka in Saudia. Keitata. Keroka au iko Keroka nere Saudia timanyiti. Egesta TV, this black stomach ya kolira abantu abange mo especially abakungu. Fafanua abakungu. By the way manyete, let me tell you, abakungu tari chitoroji andire ara chitoroji te tokondi manyiti na kaka na metem nanta na woje show. Anyway, abakungu na bobwate endamwamu okonyora omukungu friend yako gukwani buya, lakini aho koe hagi yenda endamwamu karokenda asengecho wache toka mine tukengia ukamubua gosoga choka gore yange ngia igakubwenera ukamubua bono gegwete endamwamu agotebia abantu banenga akasubati akononye tuigwana ine gakwerora nonye tuigwana ine kakuyani ere kari kwimina para kakwiminyongo rigachikwi. Anyway, Timothy Ombati, I'm Timothy Ombati from Nyabikondo imeyarioma abuninka abakungu gaki obwanchani bokogera batware endamwamu. How? Fafanua. Abakungu obwanchani bokogera batware endamwamu. Ebo fafanua. Yes. Elaborate please. Take kuigua point ye buya. Elaborate please. Na kyo minute. Barimo context nate abatafadhali. I will respond to you after the show. Barimo bata requests chia barimo gotuma requests chia go join a group. I'll do it later, maybe after the show, not now. Yes, yangu imekataa kuingia live. Nilikuwa nataka niingie niongee what I have today from home. Na bogo soa click link nere na atumira abu link nere na atumira abu tafadhali. You can ye click ngo kwa guidelines ogo click yako ire yago tebi ekere yako ira se studio kwani mute mic kwani mute kwerende then karwa click I will see you at the back bench. I'll see you at the back bench. Chatgerji de kaibere chibe chinse inye chiabo no botuko Afrika ya mocha aiga bosongo. Manyeti bari mu bwate ebibiri yege songo. Okay. Tumanyeti wae ababande eko bangira gosoa. I don't know. I'm trying to find a way. Ndole what could be the problem maybe. Yakogera kurwa iganche ndoche everything is okay. Tumanyeti yakogera yakwama. Tete kote manesi miyane ndole rogo sengo kolere. Okay. Esimi yane nchendo iko sawa. Kurwa iganche ndo chembiera. I don't see any reason. Ndo chiko sinebwate mocha ndonde. Kurwa iga naona kwangu iko sawa, nimejaribu iko it's okay. Wono.
Timanyeti why you guys are experiencing the difficulties chogo join. Timanyeti. Let me send that link afresh. Let me send that link afresh again. Adali fresh kwanza. Maranga. I see you, my brother. Karibu sana. Edward. Nakika kazunguro. Yore wairire. Piande umwaka naki enya buri ya getembe. Ayambia tole gatembe kia gasugu bagateba. Kiamira mandegere bono nkwatule. Iga kwanyore ke umbu mwaka na ngwete mugare ku discuss ye topic yengia. No tore gusiga tuja twana gusema ni kwake kwa kaba gusiba minto ngora. Kuna koranga ngaki ense kogenda. Bona inje mbura no ndege tinta eteko geso mukungu December iga. Yes. Chipoint ye jokuru ne jingia nga na inje kingo chikonyora muntu kingo mobeka nyomba. Na magocha gombeka biara ikakabisa ngati ndikosoka pia yani anta jebigoti. Iyo manyete abasubati ababaito na barabuo mbabwate jealousy. Mbari gutaka bantu bande bana kukirira ngange gaige bakoranga bono igo mangana sarikire. Akoranga batikomo begete nyumba ngia kobwera omate kina eshide nene ngora atwara. Kikwamo beka nyumba. Yes. Neba ngangwa nyoru asekete goikweruane nga oike mwago esare. Nkirende nanda agotwarera obwoba. Labda bache batotebie kiagera no bara igando cha bange ndoche no begete raini ya maigesti comment babucheta abange babo abange babo Valentini babo Marcelina no bara iga babo JK babo Lilian Tutu babo Karen Omote Irene Kerubo no bara iga bache batotebi neki aseki. Bueno, una Marcelina was worried that some people will avoid even speaking to you because of jealousy. Yani because you have and montare jealous. Ono abantu bagera umuntu obo agocha kugukwanira abarende umwisikenare nanyora rero onse migento gete anamboriga noemo gotenga ntore jealous into abasubati. Yes. Inua basacha, are you not jealous? Bono iga. Esi miemo kiguga totorenge a message yari kirunga aye babe. Tonyore umonta chat tiga bukapise umosacha no eno mosubati. Ngore likely go tabero yonde. Batika batotebi sabeti aba baberentire boka. Nyanje. Aye babe. Ingora abero yonde kakazungura liswali naliye lyala komboli nga umusacha no umosubati twenzi tonyore message likire nga aye babe nga ngore likely kwa abero yonde nande ngota abere akibasa jamu kwa abero ko bituru motu ya yangu abera to ke ngobera tone lakini omwaga but boli omuntu buna nyamacha Joseph anyora omuntu tagokora pio mwaka okomusuna matu kwa madeba ane to irora kabere skwali anara una policarburante kurani kwenye tinabo kwanda kitigana iraneli esa 100% 1% era abere abandi bansipi okwenda sasa njira bangu abera aya Rogers munango maite to kwabera pio mwaka alese onye kwache suna Elizabeth njengo gusuna ke gongo tabi nagi baba yani skwagenda to basa ko irora nende kabere ebintu mbora abere lakini ndali nyore bebwe simime omade iga omwize kwekera mbori ko natanda na natebanga aro inje na njo mwenyene na abeiru maramange mwaka yango taye oko nako community message chako tinge koro kire bebwe simime ngumbengu kwa abere lakini nje tuko chokojane mayoka nandu kusina rangeli kutina nyira ne ngabera tingira nereti lakini to kondi kya kungainere
Well, actually, into our search by the cover, you know, the problem cover nailing igaeng ngikwara wacha kwende somo sacho ndo uko taingaye babe uko gorerege tamutamu zoko tumba chips muitu igo yani igo nche ngikwaro rambwati ntabwati Lakini Gomenya tubwate jela siere igoro. intubona ni ntubwata actually jela siere igoro. Ediembe ya no ni ntubwate Abarakini bono. Bono ngosomanyete egetabu gia Isaya agoke gotebanga ngakine ko musacha twara abakungu 10 igongo se bono teriko tanga mukungu atwara abasacha 10 ngaki itara ikati irore rangeke bungeke omwaka irore rangeke bungeke irore no entori sabato gaki gesomena osemeni na igu ngaki itara ebuku erigete yes kuerigete lakini ngaki itara kebunge kingere gotebanga ngomukungu natwara abasacha gwetani oyomo ake gotebanga omusacha natwara omukungu gwetani oyomo batano na babiri ande saba tali oyomo na ande saba imagine ande saba ngaki itabatali ngore kingotete singenjo na bukuru omuswati bono buna etigango boli inki Superman yagera gotainga na nyorire mukeira kurubasi muinoga na kidoje ngatika tomente to tuare the full image ya mugusi obviously kigeragere na bono enyomba omenyete neri ndagera mbiago kwa keregento no kere ngikeragere omunanterere ribaga gokonya abantu bande be community nje kolengana na nje sai binande iga ngonyoro umuntu chakiri n'umuntu mwe igongo manyana ki gasia nege ki yuna bwata ya eke paru ki ani keri squeeze ni contract to sign ya ngera naye main ingaki ngi kwarre so yuonde na tarra sinde taringa kenenkera abwate gukobwa neringa abor nabo kwenda kwanyora umwana ndachandegete gakora bona riba gago chandeka so boga tika igona yo gokonya bachandeku I Anthony Omoga ba Boniface ngonya ngoga nata ketele ndisibache babo ndoje vano kwambuka hata niko ndani karibu sana sesho Kenya Entertainment ndo kuingia humu ndani Anthony Omoga wala sitakusamea p Delvina Momanyi hata hello everyone tuko sawa Delvina salimia tu watu no mundo kwero kaigo hello host and everyone tuko pamoja ninjue show link nera mtu mtesi comment click that link itakupatia gala rezono gocho ni show babo vano kwambuka karibu sana etia bakungu saba ngoka somande kitabu iki gaiga kitabu ge Isaya kwani nayo gwatokiro gokonya abantu liria ni swali yuna kwachiro gokonya bachachandegete okay tadiras manga no I know gokonya abantu bachandegete ndaite erigereri from your side endagera no ere kawaida enyombo menyete neri abana school onya no baro neri inkyo kuigwera inkyo ra igwere nga teribu ya monto nde comment tu interagete mokonya muntu oyo gakwagesa kurumanza na ekwagesa kurumacho kuniko sanga musacha na muntu mutagete 24/7 ninga ya uchukurushinga kya uchukwatandi uyundi yani babu nyinyo ndo muntu 24/7 ga na ato korosa tewo ke maene enja inde tukumanya nchike ndunakubodina ki aro chiro gokonya bachandegete na aro chiro maite koranga nyaro chandegete tikamukonya ayo monyene ngororora basacha mono by them bari gotoka nyomba because no bari bakonya kununguje nyimbo njera they are not there with you 24/7 so mwaka 24/7 esi minja acha kerota etonye sukari ya erose jumbi na ngwage zimetenga ka kistock yange zime ejumbi
Segento che ti chiave. Tango te era tigata tigakonya ubachanda kutuchumwe nabinje kaiche timanya. Igentaka nne timanya. One a problem ayo then neringa dichatomanya, but those people exist no balanga tota etikomanya omate kina kiako gara tu ababisa musacha toyo wasacha abake sana oranyo le ba Asa bwa kino onde toyo na to game. na kiva erete gali oba erete mbatikare to semba bere gali la yoka Abu bere bari chude na bunda toyo mo. Kotigaro le go baba dilia nina kyo bateba digangala na bitu tura gana lidi Wandi kare igora yani Beni. Aye. Ingieko ramoka uji buibui. Ichitoku kaga. Bwana tuna yango taina mwani mandaba iki kwa endamwamu tuna mandu to kwa shape chinse. Na mandaba iki bale omonda ndabetia bakenyo konyora muragirite muri round muna rindas. Nduto gati chi ya friend. Uko tikara mutiyo mondo iko. Haya boni bezi kwa saira noje. Wata inga mondo tako koroka bebu no yome nyombe. Pepu no monto yoma bwana. Nga kipepu barave babe. Right. Osese gie chake. Omaete karo kwa ruta pepu kabono mupira to iyo nyako gesue timu. Chi timu echiko waibere. Aha. Bonfest digango bodi. Bonfest mosuko kwa tuome ire a message ya mo baby ogakoro ko sende bora. Esimbe ndekara ko madenga kaida bora na kyoko girigenda bya naye maybe naye kwa mogoreira mafuto mwana agoterera kabisa yani umwana umutoto umwana manyanga. Oma konyora marogo banga Rogers otomire message nga babe na kyoraga ngoko gosi ni mumburo yose ne malikia ya abugo so okubangera pepu oge chia ngomotei my friend a contract yalye agende achikori niwe contract yali asande Agirenda aranyore yao inchekara anyore ya numa eto musachere na raudiko mugeko geramu muae bona ataka komenta aba komenta bono umusubati nako tenga bono umusubati na imoka go tenga bono boni tigande to musachonde mobe babere ditukelio my friend ye chigo kurerana chirakurerana chingerero chirakurerana onya abantu bakare bare kunywa basubati babere ntuningo ntumbarabi abarende boniti gango bodi I no gwate chi best chia go tigato asimu I no re faithful no gwato mwese koyo but chisimbanjire mogotara nakyo kwa abwato musubati kabisa maete lakini nande mbaro wako chiota yanga yanarenga segete emalkie ye naki nachi eto moisonde lakini au boete gote imokae ose girlfriend ya babo even mwana gutwanjira to batebi tokonyora umuntu twakoro kitwago tenga oyo nakyo moroje gwavet watenga oyo ay maranga no tenga kwa chanda squeeze ni mete girlfriend ye jari yane iga moreta moreta se kwa discover bona aena bono keregezo goto pinga mwaga ai bono na babo evalini batwago kwanje ai babo Lilian bitutu babo evalini keresa ate pimeta akiri batare keresa ate pimeta kumbe no are side ya itu tigamba erese squeeze Nanda arosi speaker yane kana gukwana tiganda arosi speaker yane ga ya tu aromo jando na kana gukwana none nanda ke simieri ande ya oli onde mota live ora ta gosumbwa na ro yako gosumbwa abanda bange squeeze mbamete girlfriend chie chijari chiabo
abange bas igo lakini manyango basamba mwenzi aya to sambo moto ora sambe bisyo byago muswa ugo Ige bisyo sambe bisyo mukungu ngari mukarite bisyo aye Ugo tigango sambo iranye muntu onyo sebu gwasambira amaji ago. aye ngwaru nonyolete Daudi buna achieta akaligere lisika akanyora Betsheba bono nyo mukungu mutangani asamba Betsheba kango Solomon ngaya kango Yesu na ibole umusubati ga kishwari Nego karamba utiyo mukungu nangu sanara tutomu sacho mungo nyumba aya to sambo mwana Ikende kinge mungu tuereza aena kiwa kwa to kamanye Charlie ye boyfriend yao yani a girlfriend ye njeti ngomanya zenga ngobatika nande ngomanya nje ngomanya iko ekasi eliana konyenda yajide songa mbele kama injiri igako bisete egendo tatengo tai na mubwate kware ko roben koro kiningo omukani omotenga oyo yaya tinda tiko ku pressure tinda tiko ku pressure ere tiga mutwale nje timanya Ebinto no gotema tata. Siboke nkoro Binto no gotema te. Evelyn soe timu yo to kawaida. Isiboke mata ibe breta ngo moyo lio como kwana neronde. Akingo sabonzi. Aye. Umwana uyura nyora karo sen Dubai ya korega aza gotega. Maybe sukari okonyonzi kuga bune sukari yo musubadyo. Kwani ngyo musacho igale kunywa merekera maite tabwa tibinda gukoragire. Oigure ngo mwa pressure. Oigure ngo mwa pressure nganyinte tichibe ngechirega. Iga mentira ma. Ama tabita tokora muy buri ominto. Ngo barango kora tosamba ne twins. Rogers veni ala ira ago go ikinyali bridge ago rute oshe. Ai abaise ke baita bagusibare ko roba babe na Somali. Ichogo tobe treated buya baba kere bina koretera buya kende ke riota etira bachapa tingia. Na ko buya. Nanya warole busy no muntu yogo. Ya tindi busy. Na ye main muswat. Main inaki. Hakuna cha main. Oyere na kia korwanja ko. Ah main onye gwane tunaye. Gwatangane tunaye. Onye naye gwatangane. Nje nakinda liko address omuntu ale. Nje tingwanje muntu wate muntu sababu nime tena kingo igunje muntu ande atero muntu onde. Na kio se baba muchanje kerete onye ndirimo igora magoka ino motomenta magoka abe 6 abe 8 bone tukwa meta magoka no atito na kitu chande kerete na kitu na kitu chande kerete onye ndiria magoko tomenta di baba magokane tomenta abe 6 mokonya ngoti time kio minute. Yani we had an extra pair of hands. Troja no bwata bere na inje ni bwata bere. Torigio ndene ere moka tokon. Ngio ko twalire mesigo talikonyaro. Ngio ko letere mesigo talikonyaro kulinda. Aye maranga. Aye maranga. Boni. Maeta abantu ba squeeze sibainse ko n'abangina bari bakare yani enzira bebuya abangina bakare banchaine yani mongina roche kumonyoro mukwani buya mataimbu ya mono gakimbu ya kwete no mugake ndagera mbuya riete ndochera bakorwanirira ngokorageri umwaka rero bakorwanirira ngai kwarugete yani ogo ingonye Rogers kuchinga ngaya na ko ire to muongo igoro rero tigangire gake marabwani ane na kige kogera tutabere tibali bakare baka bagoika bagotainga rero rara muo korusa moja mpaka saa 6 korusa store tigere irijitwane chigo chikobuga gaki tigere na inche nkonye kego chimoina baso kichisare chia kereire Waranga kwa aba sasa abe basi kuizi bakugireka abandi mpaka baku baletera bakugireka sodi
ati siku hizi sana njie saulie bintu binga Wewe fafanua. Amen. Like on behalf of Mosacho yuko atualeta akagireka, we apologize as men. Etoko sawa mavira gaki. Tuganguane. Abanda wega bakurire mpaka tirojinya abanga bange. Unakiora tabu na timotu ale bono vile ngoyo kage atuale mpaka sasa kose mpaka kusonyura rage kama mbia chachega. Abana babande mutete muite pakunini mutegete goku. Abanda squeeze ne tugire abatara kora none. Mbura ne emegati emwachaka gotwa emegati. Ya ben. Kwati ko musacha concentrate no mukungu orionde na lituranywa no enechi sare squeeze tata se kenyoro sare kero ya kare chiyo. Omaete kare. Kare. Karo musacha igaga egentare gokora. Karatiga feni. Esengecho nchipita kwa konswana na tiga murangira neli. Nekimuli Bori ngori swali kikwara ko bori yango. Ena ababoli na kyalo bagota mutu abere batatu. Namo banyaro nyo mugiregete. Ungo giregete. Aya oyo gireka nande toko saba mabera veni gaki. Oyo gireka ogati aliete taliete marabuani no mwongo. Gaki to abere. Nande onya gota eto mukonyereri. Atokonyereri eta na oto kwa no boni atoroseri eta. To apologize. Monga tono yumoite sabanda bega bagire kiru abanga abanga. Kwani ngimole to wikorera ngamwana korantu bagukumba ko kwa bega bakure babekumba kama tangazo. Kaka bano tete kunga oko ya ikinege sakweke bekwa werete veni. Aye kwa werete umuntu mo benande to gosaba spirit ye ite gojera nande. Njua sarabu. Tigatolika pesi emeremo. Njue saba sacha ba Kisi Hot TV ga bogire konkoyo iga nega sioka tigatolika pesi ega boni kwairwe gas ya mo kwanta kunya tiebere bani erora erekieke divi na momanya goseka akatigara seka aye oyo gireka gaki togosaba mabera pia manene gaki to abere feni aye maranga itogwesaba gwetera mongino itomorangitie sare gaki mama anya kwairwanga baisike ba aye feni oyo maetera karomuoba na mororire nchira gonya gokwana iria achaka na ndoirana oba settle na ndo iga ontokire Ono feni nayo kale kogireka ose abasacha bakogireka ya no ani nukogireka mo Omo ndago chire bogireke sawa na boku understanding na chabora kimwe kugireka nikimo sacha nyanza kugireka yani nandi gusora nyawo gusera undi wanyu umuntu wanze kugireka ono mwaji monjoro moja bitwa genda Jangan tiga gitu ego karena dengan sekali gue. Na tigenda muamu ntora muchadara tigenda muamu. Muchadara ore ya. Muchadara ore ya tata wono gwazirenda muamu. Ayeven emegati nere mwachaka gotorage riemebe emegati nere mwachaka goto emebe egotokora na emeseto ya mifupa teyo basacha mbabu atingu nga yenduma yaenda nega siengo kuongereza beni ndogote egentugere kakerega na kwa indomi kwali kugora belindo mido kugire indo minero ya tukorire gaki aye maranga umwisho ndaka egu indomi omohanga akaera pi korwerita ya kwera geti ojua Bwana maranga
Akainuka tata pia akainuka geti pia tanya koirana. Akairana gosi. Aye. Gotaka kumanya ngomuku. Kwenda sapo kwari itoke omochere. Ukuma butaiyo. Uyu arango gochieza rata etoro tabwa. Goko egwe pilau ine red flag. Goko egwe mochere ine red flag. Umusubati umuyiga gokubangira na goko renduma gochiario seri itoke lya mambi. Ine mambi. Tigamanga na yechayo konye chaye ndubi na ande bwati kende. Nakagati aga slice mongaso nganga tingwe tikoruga kwa windomi. Egente kiya maranga ngoira nasinde kuyatabira umuntu nakireka. Pole gaki abantu chitoko konye kisi hot Ntagete twara neche montegasi. Ntagete ko bange special show yabasacha moje ga mutwara sengi moko giregera. Aka tiganga baby. Vamos sacha giregera lakini maitra mwana ukwana njembuge no ni comedy mo. Kumbo montonaro giregera. Kari comedy togo karaye na ni. Aba sacha bagiri. Lakini arora aliye ndo mimi nakiora beto. Yani hapo sasa itawa 10%, 8%, 8% 40 bagiregete 40 yako na dakika mbili orali yako ngorota. Baba mbantu kiabo kari kugwera gose. Mbantu kiabo kari kugwera uroreri orobe. Yeah? Ega santo ba kurasi koga na ebie kangwe to kare complain. Aye. Nje bono ngo bari percent gato ngumbare ka bumbachi tutangomba ndebe. Sipane singe njona yangu kwana byonse bibiri ngo yubiri neteire. Tuatandikire. Bikwane baba. Tuatandikire. Onya muntu takukugirekera dakika mbiri oko yuga ngoroko tutaguchimono gaiga. Endagera mogo to embe. Omuntu okumurugere kimambyo murugere tapo murugere marago barakini bandagireke. Veni. Ya baba oise korosi kuna lina guguya ose chinsaga mambi. Alafu maiko mutumba itoke mogaso iga alafu marogoba na ande marogoba kwaruga mapema etavie yoko ruga saa 3 chinza vune designer na linga mugo saa food mono ikaga stay yo pi abantu bayibichine endagera ya marogoba gochakera saa 4 ga stay tiganda abori veni orugero mo tache pesa no mochera ngakiatagire kegaki Lidia ni vitu tu hao tayari maranga hiyo ni yako, yani uniletee mtu somange comment yo muswaje Roger kwa hiyo musaje logic turiko chino mubori ngaki bepi nkwaragira kwani ekara amanyangurara tu chakaka gaki na ini ekara amanyangurara Roger ekwanginyori story gete ya rafiki yana gete yes Muchiete relationship long distance jijobo kore jitariko work umusubati arenge Kisumu na yarare Nairobi bono ngo mutarire bonare neke ekishindo engakie ye kafio agaikonsa ane chi hoteli echisiegire bonare neke rundo kabisa lakini kumbe endakende nkeya endagerarie te Nairobi ayarire Ogo ikanende na Kisumu ogo changa mukeranga maijabel. Ogo changa maijabel nini? Ona dende tigatu akinga chanda tigando se tingane ne bota mafuta tai. Ngangere na boli kwa. Omuje ga chete korore lega gairana. Tingana baboli kiswali. Ligabu. Nave tafi roach ebias tate ebias Bana babuli dekika bati mwanzo kukwana kora kiraye nani ebias kwani nayo mukungu no libya sera roli mambioli na mambiende bose kine ndumwete limu kora kungu baraba eneno
Tigana Ibias nje moko ngengera rega tigana. Ibias kali moko nde kanisa ngekogera gotera moko tera muisaransit. Tigana babodi ngengera. Tigana kwera liveni. Oyo gataba kama yatageti. Aba veni abakungu baraba eneno. Gamba bodi bano mna. Akuya kwa mochera buoka nyumba. Bari na abana neroga ni musacha ali mochera. Na ende saine jabo tukura nusu omo gastenga ki ngomo haka ekali angire godire. Abu arote konyare kana. Ngaso suma. Gari jago sumu getiro gakyo ma. Bori kiswali lyao. Bori ango liswali. Kwa bodi buna mwate bana ki. Ati umusacha kwa nde rojing. Ati tari koganya mukungwa mubodi. Na aba bodi na ki. Kara wanda even tumera nyango so rojing geto kusengai. Egwacha tuchego chiesa kusengi kwacha tokole. Oda itongo bodi kusuni gote. Asake ari nguma ni bwate ko bodi ngaki bepi nkwaragira na bora nyoro matene gasi aru straight yo minyoka goje makosa kiaro. Akarame gasi. Kuwenge gasi. Even injo tako bodi nga egari ne bwata mafuta. Ona no ri ne gari ta bwata mafuta. Gana ara tigamba tabi mdombiro mmoja tena ni moto be musaraba. Endereba ne bwate no ere check ya mafuta lakini no aya abiria. Kero kwa igunga egari ekikwa erora. Ne bwata mafuta. Kora tigala. Ko ngingiria tigana kubodi. Toko ndenga sai twakira nesi misana na saa 10 tumirane. Ikine ndu twabangi tusengulu last week no metenga ninga bwato umusiko ngocha kwa ndige tiro ko. Ngatiro kikira kana gusi. Ketiro getene ineiga. Muso kuibango che kiregendo nge bwate Greece kiregendo nge bwata mafuta ubange kiregendo. Bote che gabe na nenga nsuko bolo gose WhatsApp tosake. Shauri yenu ngoragire kamule. Jennifer Kerubo, tengeneza kamera yako tafadhali. Jennifer Kerubo, tengeneza kamera yako. Nyamacha device is disconnected. Make sure you connect it very well. Manya uko beka live wa studio. Nyamacha na Jennifer unmute your camera. Kamera yako iko off. Yes. Nebwen nebwete abiria kerumu asoire gari ne. Mwarigere ringa kerumu na bwate mask. Gari ni bwate amafuta. Osekuarigereria entereba mbujere entereba de mwena bora ali entereba ebegete ebirora entereba gekobeka ebirora amaru mwagure no goikorigereria Taro imengo kora kuruma taro imengi je muboli ngangi twara kokora na kitora Osare tigagire keto kora kora abo muboli Veni gogo tebanga gesa engwanya go checking agari ni bwate mafuta gesa Njetina teba igo sengo kwa kikoseki ayo go ikaranza kwa ebeko mochibi go ikaranza kwa ebeko mochibi go ikaranza waganya nje kwanza namona amateka ukora ndure Agokora goture Beni gaki one day you will kill me. Ayo utakeire krigari eria nene na nderi korokoro. Nari otiko bochingo bwat. Tiganda abodi Veni. Not serious. Veni. Veni oranyora tenda abodi Veni oranyora mwako osotare parari onyora kanyaruka kapwa tikie ni kugwetani ngakibono guchakise. Segi yake Igore kwara temneke mongiro. Ngose wate abana ki naje bweko kurukupepe. Obe imonyar kali no muntu para bako gosoliga number 1 injige ngurate. Lakini wayabaye tikugwetani o bwate ki ni kugwetani yani uti komurigera nana wasoka kumuikange. Ajogora. Igen nditanga nyoto kire kure aminya ebino mukungu number 2 oyunga na muriri mana mete ngomuntu yana yoko ba esi minere as muntu naro bata chieko parinje ningo bwate
Mondo naro bwate chie kotima tiningo. Aya endelea Feni. Nje number 1 ingora number 1 mukungu takire kuamini no abaiga ukore amini sayimba ndati ati mbona maina arwete kabiri nkakenga bakego Bana Feni aya Feni yandara ko boli Feni pigana ila ndidi swali asinaruma etoba kungu number 1 nje bino mukungu ngole amini ii metenga muntu tayombwete nje kifyangu umetenga muntu tayombwete number 2 oyo igoba namanyora no mobebu oyuane nametenga oyo no ko bagose no mogeni pita maiti onye no mogeni nabona mwe wonini enkali lakini onye no lio maitenga oyo gano muntu veni okoba pesi baadaye Ngeke kwarire. Aye Lilian bitutu ako tenga. Lakini uranyora rende maragobe kwabo tereto musacho gachako goteranga urare gitandanda arenze na orafu omonyore mambi oretire a substitute na maragobe gwatebe tenga urare gitandanda arenze usorare sitting room ndare bedroom nora igwenda mwamu abwaro kuramba kote y'umuntu atire kiro muntu arare kifyake gori goso ndiro onye igoso ndiyo nabasacha bandi mbaro batali kwa muremba agwire tumunasa breakfast na sapa gesa musacha tayo nyago tai mukungu pero musacha kuruse tuse ina gotebe tingo no murembo gocha korigio kwani murembe gwache ese yinya chipo my friend yesegi yake mobere tari yake moika gwache te segi yake omurembo nga aye omurembe togocha konyonyora igoro rito bekire chimba batokoiriria ati nzane segi no ebukwego teba nganza enesegi erwanerere Mwili mpya tutapewa mbinguni. na inue sike na inke gotero ya bana pando kono Lilian Mungu getio mwana bw'omuntu bw'okukana Lilian bitwa hakuna game ya kuongea Lilian bitwa danga ere kera ai bangete ngango chare go komanya goika na ere na bwate nga mafuta isaine nabugoja ukate nga mafuta na isaine lakini goika gati kwanyoranga kumbe mafuta ya kwa begete diesel na ga ne petrol kwa pakire kwa roje okwa este ni ogo etoño estima teyo no koratiga kwegera etwa kugana kiri matigo twesa bana b'abantu bino bukano Jennifer tebya igenteke mufini surely Ay Bonnie Boniface na akirire omageni nara orure special request ate que tokora aruchi point cha chiko samba lakini ndoko rango awo ile korekana ate kamera Jennifer unanisikia nonyo wete Jennifer ninkoibwete kabisa kaka wangu ngoko limerieti we okino yake bea baba ama tukamange yajire yes ama tukamange sana naro kubori na yes kwa mnaongea nini because naigure natio egetiro sijui nini bono timbu atibu ya kuru cheni bono nyotani kwebisanto tokwa nere endamwamu endamwamu gere categories lakini bono baba Elizabeth na baba Boniface bamwago settle endamwamu ye relationship bakubora ningaki bono inkie kogero konyora omusaja ekera chire isiko omukungu akoba jealous ande babonga bitu omusacha no mukungu ingobwena ingokwabera yani for example inche nyore message asemokane tinko mwabera lakini era nyore message ase otakana yani natakongabera
Yeah, wano Okay. no mujada robere tabu. Okay, egente tangani as a relationship abasibatin kwabera bare sana. Yes. Abasibatin kwabera bare nande bakwabera nando metebeba. Yes. Because onya kawanje she will forgive you. Okay, can I talk now? So, omusibati sana mbandi. Abasibati sana nkwabera bare nande enambe nyinge nkwebere because nagwanchete because kero musibati anchete niga gwancha sekene. Asoko genda isiko relationship endamwamu neroro sana musacha tatagetia sange mukungu na musacha onde kwanza iguna nande nkwabuga yuna ako iguna ngwate kale because maybe tari active in bed egente getangani bona ko cha kubolingana kyo musibati omnachi isiko iga onyoriro muntu ole mire getire kapaka omoire na kingocha gokora igibona masikani tari koera so musacha moibere kende gionsi kaka moibere kende gionsi morame agokwabera lakini omoibere gentekyo engoreite takeiri gokunwa atageta abera ogweka Inungi mutari kumbira abasacha bako nga nyumba ngi mutari kubara sini ndagire. No, obanyete kaka, let me tell you. Abasacha baigege ntibakorera gaiga, you get what you wanted. Waralire. Abasacha bange gaige bakomyo kapara kali babogori onde bwensi ore totumbani nyomba. Mtari kota komanyo musibati oyo imengana ki na rama meki mbaragende relationship iga paka marriage yabonera akonge. Kwegura wana kwanyora omonto onyoranie n'omonto para banywa manya asengenchera nabwatege kubekia nabwate chikwende chibobi chingia omanya obugang'ana ki chibobi omete chikogokia omonto. Yes, chibobi omete chikogokine borere no chibobi chire chiamana lakini kogwacha chokoni bobi echinchiri chiamana notagete ndagera okorigote notagete kwere notagete mokwane mogenderere so enyuama yaino bona kwarora ng'achi bobi engaki chikororu 1 hour gose 30 minutes abande 10 minutes igwakwana asengecho yogotaragira bia so oyo okoreta nyomba bwogo yokonyuoma ago determine ng'ana ki n'omonto orakorende obe n'omonto ogende sabari for 1 hour for 2 hours gose n'omonto okoyekera indomie ogotebi chinchara chiane teri chibunde. Yes. Nkimoko girekeria abasacha. Anso como Tomás soba Okay, kogireka asin bona kwetera chinchara amanya gocha bona. Okay, egentokera naikira feni agoteba nati kera muomeranie no monto sichi nini egentegetanga nikera kuomere boyfriend yago maybe for example muomeranie ne hoteli mogochi lazima si mtakula nyuma motaragende room lazima mtakula. Yes, you don't go straight to the service without eating. You just go, baby, let's take ata kama ni soda, anything. Yeah. As a gentleman, before you invite a woman, como ir a outing manyangana ki como golero maybe lunch, na wanyoro tamakuru mwaba bayo lunch etaraika. O chicheri ndelio baiboli bae batara kora ki bataraja. So just take her kagokana ragera ndio upate nguvu ya kusukuma hiyo kitu. Yes. Baba tigankobori. Karoko taba numusacha kuri ndagira. Yes. You know my things here stobere tabona iga. No gokonya. Yes. Ekero to so room eyo. Room kwa kwana. Toko so abantu ariyo yo mogo so. Yes. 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 Bubwansu nko igoro bwansu nchingi bubwansu talibo. Of course. Nkiyota kugorere ndagera rendo tebe lichumiri ria ndi ndigorere ndagera liro liri pe chinguru nande nayo wasere kiti ndagera ye chinguru ayota itakugorere na ndaragere nere andachi gosukume chumiri tigango tegi bono timaitio yogo kwana ningoke amarieta asiririo sipika ka it's okay bono tigango tebiga ase ndotage tiko manyanga na ki you are maybe we can buy lunch, we can buy food ndagera tisi kitu. We can buy food. Wanawake we can buy food.
Yes, Ndimwagore. we can buy food. Omanyete, don't date omusubati ori otari kugura. Omusubati otari kugura omanya goturwo tutumbe twasine kere ya sali chonsi chianyu. No. We can buy food. We can pay bills. We can even send you transport, kaka. Kwa mdomo mnaweza lipa. Sasa umunwara na umugwakana. Akugorikere toro kegiwe. Onja kugwakana bono ngakanire mambi. Chuma bingakanire. Bono rena rake abantu tobwata chi. Jennifer akugorera omonu. Chini rote abantu tobwata basiro. Kaka umuntu woko agacha bakagora batata umuntu ora agacha chinyomba chingi yabobe lakini ku understand kyo muntu ogo baitha na boko makwata kirege ntonya kubwa haina shida Kwenye nakumiri kwa ni Jennifer litororo lilia gusiria lyatigarete kumbe neme kwa nje na eke mana chigeni lingana ki soronga simbwata nande soronga singa sto mundo na bongo mukarira kirege soronga ni kokore ndagera kokore bintu binga birebye bike aimanishi anything na bogo kora anything lakini egente getanga nikera mumerana no musubati gosomo saja go take something kenda mkule alafu kutoka hapo ni mfanye nini ndio mu proceed egenta basacho bakireka abantu mbale batali strong kwanyora mokungu ora kane chibiri no lyo manyete ngago tira ni mambi agwakana saa hiyo chira ni after 1 hour oina erora kane chibiri lakini olio maete bonini maete no ane ngaya olio goda agwakana no chogoreru bone nare goteba iga egenta basacha bangi bakugirekera yes monto naro bwateko egenta basacha bangi bakugirekera during that tua gente getangani okonyora endagera ora mbali koli kwanyora omonto tari koragera akonge egento kende kwanyora nga abasubati mbale maybe kokonyora omusubati bwanchete chistyle nchiro manyete ora gireke for example onyora omusubati okoride koibole okoride egente ekyo koronga igoro monto akoride mpaka 30 minutes kare igoro nabo okogireka because you need energy. Egente keregete nene for the next 30 minutes. So na boko nyora kwagire kire. Nakikeli okonyora basacha bagaka bange bakoirwe roaching batigwa bakwe. Ai Jennifer mbare ngabagire kiregeza. Motiga terenze omosacha nere macha kogireka. Oro kinyo no kongurwe. Gose nande kaka. Kora aba muraba limwensi kose na muraba kose na basacha kose. Okay, ino abasacha bali mwensi pitika na abodi. No koteba mwane kuko muntu nara ruko limba kachindagera kirege ndo lakini tari kwenda 5 minutes. Aba ne round ndangani aba ne yo mweldio. Abarende umusubati kitore kera abantu barega babere ingi yayotakere turonda ende 5 minutes. Baranga koratika. Ngwanya kuiguma sacha basacha ubarororo. Ndagera ngwegware kirege ndongo kare ngware. Good. Mbaro lakini oise kumugori nga nage cheti kugoro ya 5 minutes awata inga inje 5 minutes chiri ngisane tengagoka. Kwani 5 minutes actually oise konyoro yo kwenda 5 to 10 ayembu yore kwa kinegesio akanya sayembuya. Enda kibono igonze igesio kiaki. Bo abantu mwezi no morega. Jikod motebian. Yes, Jacob. Tiganda babo. Nyasaye kera atungite gente kitatubikite time raini na tutakire gukora tokoreiga. 2 to 3 minutes. Oye tu reiza deka. Asata yo bupuego te van aquí. Kara tiga. Asata bupuego te van aquí. Saya agatunga Adamu na Eve akabatebi pono gendo umusa uisane kimo awo mwani ko muisane kigitanda asita iyo
mandate Adamu ayetu mukore. Kwanza karate bukwese tatakeiri nani. Kyako beke bukwese Ebu magosa bono ara. maye go jira se magana mo berata keire tata. Tiga bono bateri genteka bo. Omonta ay Jennifer, ota to monta ende 1 hour enje gwende how many days? No. Tari 1 hour. Lakini gakitari bobe. Chinse chibinanja gatukukwana. Abantu abanga I'm sorry rendo for my manners lakini yani yako temali sanya waroro nyolire enjererie ngekwenda nereye basi. Omanyete nabako nyora. Basi. Na bego aye. Ingiogo yani kero kwenda kwako Maranga gerese sasa tiko chimoino so ko saroch. Maranga tigango tebe genteke moiga. Inumba limo bo kolierwa basubati siko 5 minutes yo chimonya kwebara musacha let me tell you are my sister. Oh no, for example. Karatiga. Togo so mupira getu gwako mupira. Togo chakera 20. Wacha mupira limo. Ikito dago kone kalimbo ne bache teka ifere to se kego 20 to soke. Ayenge. Bono na kire aye. Karonje nanyo. Karatiga. Tiganda no. Karonje nanyo. Yane ayota geto no extra time. Asiki cheki. Umupira onye kore 5 minutes. Bono. Mupira kwenye kwa 2 minutes. Aye mupira kiyo bono ko chako so mupira ko era ko change kwende na kiba ko change half. Eko kenda after 45 minutes. Bono ina sikio kwenda 2 minutes. Tiga bono batebe genteke moiga. Kerubo. Karatiga. Jennifer. After 45 minutes onyora turabeka go. Igota getengende de kwenda bocio. Na nje nabe kire goriane 45 minutes chiabeire. Ayota ete extra minutes chiaki. Ase kio kobeke gori otarambori. No tole gaiga bori mani naki. Egori ekobeka tole kotebia ya korambuga tasini batayari. Yes. Ngomori ole kipanga ngonyonzi. Akanyonzi ngori batwa. Jennifer, ero konyonzi gori ngomori ole gol kipa. Oso gwake keraka maranga. Ke muntu natete ko ali bago tamire. Njende to kote kodiga. Ekera mani yo gwaka na Chelsea ko bolira mani yo nko babeka nde gori. Eba ko boli ngana ke bali ba mani yo ba ko borani. Bali ko te ba ngana ke ba ko ligerani amaiso. Na ele ndigero yo mo kwati amaiso maboli baby ina. Maboli na ki gori ko jo beka to. Baba. Muntu karibu sana. Ngere ke muntu liba tafadhali. Chisa kwa hera uyole half 7 minutes. Aquí 7 minutes na so ro bono yo. Ke muntu mbiole. Biande kaka sungure. Karibu sana. Mimi hapa sijashika mjadala iko jia nini. Jennifer niambie. We mama Tifo General. Wengine hao naona ni wageni kwangu. Eke usimbra ngo iwone. Eke usie ngo iwone. Jennifer mobeka ngo. Etware goteba igake muntu naki. Etware gokwanire endamwamu. Bono banye change gocha bono tore kwanire endamwamu bono ya change kubona endamwamu ya cha relationship. Between yo musacha no mokungu. Endamwamu niko berororo maybe musacha kerago cheat. Mosubati igubobe. Arafu mokungu kago cheat. Bataka baberane lakini bataka baberane. Bone bako Bone bako boliga. Kero musacha go chiti. Rose kero mokungu go chiti. Kwa bero yonde nani ngotari kwa bero yonde bwangu. Mokungu tari kwa bero musacha bwangu. Ero bono yes. Okay, musacha nere tari kwa bera. Naende ta kwa bera. Lakini barabu atete babero. Asenje ngoteba iga. Muntu ndi bwenzi okoriri gosa na bwenire kwa bero lakini amogosa na rubwenire kwa bero yanda atabwachi sababu. Akora no mete rubwatu mukungu. Igendo kiagera to kabeke rongi yo kanya ke pasi ukagenda kumunyombo korupara ningi anyoko matresa nikakorupara. Why should you get married? Omanye teke mto
Ntegete ngotebi abasacha bane bare bagochiti asengecho yabasubati bare naginga nyomba waigure okonyora omosubati tabwatari komwamorembe gose mosubati ari ledi kolani mata basubati mbare bakogenda squeeze bakwenda barara kifo cha mende borere gari basuagani omosacha bono kwenda isiko nyora gonjere after 2 minutes gaki bakurere onjere style bona kina kuboli Bono mokungo yo 2 minutes. Ade to mugako yakwendara bonero gairotire isu. Oibono naye okora isigari ocha motaiga kirero iwe ta mogongo kono. Shida tei. Nero mochino. Omokungu. Ntegerere. Kungu ganyo metu. Karatiga. Ekero togoteba na bantu babire gose omusubati ekera chiri isiko musacha tari kwabera mukungu neke maene ingo kuma ngwakanere chimbe tuchake go compete naye ebintu ngokora ncho musacha nimbwate hake muna programu batakire kunyoma bakumbane karatiga excuse karatiga inche nimbwate right yo kunyoma bakungu ntagite lakini taliye right yago kogenda chaka kuri yabasacha bande isiko kore buone abuaro yaya tenene no musima Franki uko na pride sana kwana egento kero neke totige ntuto kichayo me kwa ego ya 5 minutes na inche ngocha na kwa 45 eliota etiko se 50 lakini ntige menye muna antagete na inche because tin korora tibati gota para na ndike to mokungu nyomba mbati ndigereri ekina gerenge ndako kani na itu ndo korage kuba kali to isiko gari na eko bwate gie kwerde gie ga susun to bento origereri yes bota ngendo ndigereri ko tumera ne nyomba to teba ningo musacha tumera ne nyomba netera tole let me tell you, you respect me, I respect you. You be faithful to me, I be faithful to you. Period. Nowadays it's like that. Because kero kolete ndagere mensa, kero kolete kebiti koleta ndo monyo. We are there 50-50. Nowadays sasa mama goto kora igo. Yes. Bono omosubati nogendere konyori guti. Yani ongeri guti kirari tuko kwanza konyo Franki onkorere sibinte yego onkorere yongo na isiko gari paka momene yani senge jiobororo yani I will suck that guy kaka Zukura Jennifer hey Jesus Jennifer ajikoji Jennifer uranyoro obwato musacha obwate gekube kibuno utagete yes okugoisana kinechi besa biya kabisa okore marita ngabakotabo kisako kya magoroba kirege ndobuno utagete nando nyoro chire isiko nkikira gochana okongsan ya wana asikia kogenda isiko tiganywa momo kungwa tobere nere maya ndimbwata miboli ominto kai yes di acha to sibitianga because yokuda ko nyoma na wenga ko nyoma chibesa ko mwango chisiko neti nyinga aye baba na ngoba tebe no mosacha kera wato moiseka isiko na kera nyoma tebe internet about tiganywa mekaka mokungo yache kago sibiti amasacha orara mwae mambi kwanza lilinde molito ogendo abe concubine yes jealousy that's not jealous okuno okonya resources okonya chibesa okonya mali itabere nyomba tigana ra ko mama tibo tenero bona onyomira moretire bona kira ko kuganda ro mukungu yonde borombo liko kori yeah let me tell you something. Polygamy is for rich people. Polygamy is for rich people. Kwanya kora abantu bari titachiri baba complain go yo bakungu babere. No. Kaka munata yabona nko koisane kiare ni sawa. Tigangi saneki maybe na kiorote.
nitari ingaki leto musubati oli mochoro olio morembo morete twasibiti angari mondelimo period elindelio abana bali akonyora bamanya nabane development tumayena namba betole alito kumare no borwe na kiwa kwanda kuti yes Mungu nisaidie hapa sasa. Kutanga na asali. Aibana ngutunga ingoro yo kwana nte kinge kunyora. Oya motige. Anya tupo maeti? No. Nabe ayekito. Nabeta kaira kobaigo. Takita mo nyanjire nkore show. Konyora tina kwani kake na chito chako mchado tikana ukwani. Ngwani bono. Na kiwana. Haki ya Mungu. Togo itabeli nimba hata maswali ya virata tubano na kiaro kusi. Aya, boli nategara hiyo. Na kwani na kibono. Kwani na kibono yetani makwa. Biyande wairira buya. Konyora na komisiri baida na nyako korara. Nimeta no miti na bora kanisa sana na nakobara. Nidendi anaye. Ochoje mambi. Mambi nonde. Mambi nonde basaja wate vingi bakugirekera. Kaki. Mambi nonde abune tali. Akina edira. Cheso. Ndetera bali bakugirekera. Mama kibata rata magoti. Nande mwali wekyo kaka. Ano mwanguri. Ati? Data uba kugirekana uba 2 minutes ya barafu uba 2 minutes mubanya rero gondulu kuchukunyara binde bitoko bachiti bata bato abachitira. Mambi nonde abatuereze ngeko gara bakugireka. Monyari ni yo kuzabiga bya 2 minutes. Mambi ndata ko chako tumara bantu turingi makusudi bali bakugireka nimba meti. Anyway, tiamba kadio botuko bia. Thanks for JK yo tuko ba namba. Akiatoa the show inaendelea mpaka asubuhi na hata hajaonekana. Ai tigatumira ne mambi yo beto cheki na badongero. Mambi nonde bune tariki. Good night guys, botuko bia. It has been a pleasure go kwana manainwe. Mambi nonde akakasungura ndetera basacha sobonge baje kutueresa ngani ngeko gara bakugireka. Just come in large numbers please. Irinde rio tukwane ende bari batagete kurigeru kariogo na tukubarigeria kariogo emete yoro sana tubatwere ebimagamo bibere gatubasunyuntere irinde rio monyore chingwa. Otherwise I wish you the best but kobia Rogers kakasungura rere nacha kuba kwani and really I'm happy na igure vijana aroda banta bange tu asirenia matuka mange na kesho nitakuwa hapa tangazia wengine kesho tutakuwa hapa alafu togendererie bintu binde kurubono na kogendere kafyu njaru seti kubono ntubwa tibwoba obutukobia nyasaye uyu